laanh nyei ziangh hoc. Daaih tov norm ninh gaeng faang doix dorh nzuonx mingh doix qiex i kengx sou duang, horngh horngc mbaih daaih hnangv horngc sou, seix gen jitv puix yaac youh maengc, ziepc zeiv dunh yunh hnangv horngc mbaih orqc. Ninh mbuo yaac mv nqemh. Gorngv siev jienv jiem-cie gueix bouc mingh, tov norm ninh gaeng daaih. Yie bun norm ninh gaeng ninh mbuo dorh nzuonx daaih doix jiex i kengx sou duang, doix taux luoqc horpc dunh yunh. Ih hnoi ninh mbuo mbenc duqv domh diuv domh orv. Yie ganh yaac maiv haih nyanc. Zuqc longc mbuo hmz bung luoqc junc, gorx-gorx yie youz, muoz-doic, njiec doic, yietc zungv zaangc bung cien njiec bung ceqv, gorx doic nyaam doic, yietc zungv orqc domh nauz, ziex dauh domh nauz, maaih ziex loz domh nauz, yietc zungv laengz zingh mbuo. Gorngv, mienh gorngv wuov yungz duqv sieqv yaac maaih orv mouc normh beu, oix zuqc mangc mbuo yietc zuangx nyei muoz-doic. Ih hnoi daaih tengx yie fungx cien buang hmien diev nyei. Gorngv nqa'haav hingv aa lai dorng jaa, hlo hnoi ziangh mienh benx seix, nqoi kuaa jitv zaiv ziepc zeiv dunh yunh, yaac mangc mbuo hmz bung luoqc junc hlo-hlo faix-faix nyei siam-siouc nzie weih, fingx-soqv nzie weih ninh mbuo i hmuangv. Nqa'haav hingv kuh yiem kuh nyanc, yaac zongc zingh mbuo yietc liuz muoz-doic nyei zingh en, youz doic bueiv doic yietc zungv gorngv nzengc orqc. Ziux wuov oix zuqc yietc dauh yietc dauh nyei laengz zingh mbuo yaac mienh camv daaih. Gorngv laengz zingh maiv haih nzengc, mv baac mbuo mv duqv an hnyouv yiem haaix jiex gorngv duqv nzengc wuov deix, zuqc wuov deix yaac mbuo zorqv daaih longc, gorngv mv zuqc wuov deix mbuo yaac oix zuqc guangc zuiz bun yie. Mienh gorngv wuov mienh camv daaih, zuqc dauh zuqc dauh nyei laengz zingh maiv taux. Ih hnoi mbuo fungx cien, mbuo yietc zungv daaih taux naaiv orqc, yaac maiv zeiz gorngv mbuo ganh yiem mbuo deic-bung gomv duqv biauv, dorngx dauh jangv, dauh dauh haih bun duqv taux. Ih zanc naaiv daaih janx nyei dorngx daaih weic norm dorngx gauh jangv deix mv baac janx zoux gaux bun yiem. Yietc zungv mbuo ih hnoi daaih nyei mienh, haaix dauh daaih taux maaih nziaauc, duqv guangc jienv gong daaih nziaauc, se nziaauc taux nyietc zeiv ziangx daaih maanc nzuonx. Laengz zingh mbuo yietc zungv nyei zingh en oc. Mbuo en zingh yie mbuo daaih daaih an jienv hnyouv yietc liuz jangx. Nqa'haav hingv mbuo daaih yaac taux dorngx nzuonx taux biauv, daaih cing yunh nziec goix nzuonx yunh mouc nziec sin, daaih duqv jiem duqv nyaanh, nzuonx duqv fuqv duqv loqc. Nqa'haav hingv mbuo dorn-jueiv dauh dauh ziangh horngh tongx nimc mbuo buoc mouz zingh en, mbuo yaac yietc zungv maaih naamh maaih nyouz baengh orn taux daauh baengh orn taux mueiz oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi daaih yie fungx cien. Jiex daaih gorngv taux gengh yie mbuo muoz-doic, mienh gorngv domh mienh torv saeng yaac zoqc aengx taux ninh mbuo i hmuangv orn jienv jaa nyei domh mienh yaac yungz duqv fu'jueiv zoqc. Yie mbuo ganh muoz-doic cien muoz-doic i dauh hnangv. Ih zanc maaih yietc zungv lorz daaih zoux muoz-doic mienh se maaih i biei muoz. Se laengz zingh camv mbuo muoz-doic. Jiex daaih haaix ndau yaac laengz zingh mbuo muoz-doic orqc, gorngv nzengc se laengz zingh. Maaih ih zanc maaih yie mbuo juangc ndaaih juangc koiv daaih se maaih i muoz hnangv. Yaac nyei dorc naaiv yaac gox orqc, daaih yiem loz-hnoi yiem Janx-Laauv deic-bung yaac ninh daaih zoux domh mienh, dorh jienv yie mbuo biaux daaih naaiv daaih ih zanc yie mbuo yaac gorngv maaih nduqc dauh dorc hnangv, daaih dorh yie mbuo domh mienh yietc liuz. Laengz zingh oc. Gorngv nzengc waac, mv gaengh gorngv nyei ziangh hoc haiz maaih waac camv nyei. Mv baac zuov taux mbuo sieqv dorng jaa ziangh hoc haiz maaih dorngx hnamv camv orqc, laengz zingh camv. Jiex daaih ninh gorngv liuz, yie nduov aengx gorngv joux laengz zingh caux mbuo mienh muoz-doic yietc zungv. Da'yietv daaih laengz mv mangc faix se wuov lorz duqv cing-jaa mbuo daaih tengx yie goux nyei sieqv yaac laengz zingh mbuo camv nyei oc. Liuz jiex daaih aengx laengz zingh taux yietc zungv yietc zuangx muoz-doic. Gorngv mbuox gorngv laangh mbuox yaac gorngv hingh aqv. Wuov jiex sie haa loh mingh taux ndiev waac sie ndie, daaih yiem gorn gorngv taux dueiv yietc zungv laengz zingh mbuo muoz-doic daaih oc. Wuov, mbuo wuov daaih laengz zingh gorngv nyei cing-jaa mbuo kouv ziex hnoi ziex muonz nyei oc. Daaih laengz zingh muoz-doic yietc zungv caux jienv ninh mbuo zuqc tengx jienv ninh mbuo kouv. Yie daaih mv haih gorngv hnyouv camv. Laengz zingh taux nyei muoz-doic wuov nyei doic, doic nziex doic mbuo yietc zungv, gorx doic mbuo, nyaam doic mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh mbuo camv jiex, mbu'ziex nzunc yaac zuqc tengx jienv yie kouv. Gorngv mbuangz yaac zuqc tengx, gorngv nduov bungx sieqv mbuo yaac zuqc tengx, caux nyei juoh mbuo nyei baeqv mbuo nyei go mbuo yietc zungv, wuov mbu'ziex torngx yaac mbuo zuqc tengx jienv kouv. Laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv oc, yiem go yiem fatv daaih, daaih yaac taux hiaang, nzuonx yaac taux oc, yietc zungv nduov buang ginv mbuo yietc zungv muoz-doic. Ih zanc se wuov sieqv gox mv baac daaih lorz duqv cing-jaa mbuo tengx mbuo goux jienv, laengz zingh mbuo camv jiex. Laengz zingh jiex nyei cing-jaa mbuo, nyei cing-jaa cong caux nyei cing-jaa liuh oc. Gorngv nzengc njiec mbuo naaiv yaac mv haih gorngv camv aqv, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh, laengz zingh mbuo ndau wuov cing-jaa mbuo, ninh mbuo mv nqemh ziouv ga'naanh gorngv bun sieqv bun mbuo dorh daaih zoux mbuangz. Gengh laengz zingh haic mbuo i hmuangv. Laengz zingh haic mbuo yietc zungv mienh muoz daaih tengx zoux gong nyei. Haaix dauh mbuo gorngv, haaix dauh yaac mv haih gorngv mv zienx aqv. Wuov diex Portland nyei mienh muoz nyei ngoic jaa mbuo, aengx caux jienv yie mbuo ndau nyei daaih camv dauh gorx doic, nyaam doic, dorc doic, caux jienv nyei domh nauz mbuo, domh miangh mbuo, nauz doic, miangh doic yietc zungv daaih tengx yie mbuo. Laengz zingh haic aqv. Ndau wuov yaac mv maaih haaix nyungc dapc ziemx mbuo gorngv gengh kungx joux baeqc waac laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz caux mbuo cing-jaa baav senv haaix nyungc se mangc mbuo yietc zuangx gorngv daic jaa caux siouv nziu weih hnangv. Naaiv nor aqv, norm jaax-zuih naaiv mv huic nanv. Ok, laengz zingh oc mbuo. Maaiz dauh buoz bun ninh mbuo, mv baac mv gaengh bun ninh mbuo njiec lorqc. Maaiz dauh buoz bun cing-jaa die cing-jaa maa oc. Ok, nzunc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, o, ih hnoi mbuo daaih weic laaix haaix nyungc daaih naaiv. Mv baac daaih hnangv yie gorngv nor, maaih cing-jaa die cing-jaa maa i bung naaiv cingx daaih mbuo haih duqv daaih naaiv orqc. Liuz nor, mbuo laengz zingh naaiv Zioux Yunh Gueix caux nduov nyei Leiz Faam Linh benx loz-zioux mienh aqv. Liuz Zioux Zaangc Cong caux Zioux Liuh Daav orqc, laanh ninh mbuo mv deix yaac benx i bung domh mienh, dorn nyei domh mienh, sieqv nyei domh mienh. Liuz zungv yiem naaiv mbuo yietc zungv duqv buatc hmien, duqv hiuv zieqv duqv ninh mbuo. Ih hnoi mbuo nzuonx mingh gorngv mbuo mingh haaix dauh nyei, mbuo nyei cing-jaa wuov, mingh nyei, mingh nyei lorqc. Liuz die maa hlo nyei, hlang nyei, aiv nyei, mv buatc nyei nor, naaic mv zeiz oc. Ninh mbuo yiem naaiv nyei oc, mbuo zuqc mangc dangh hiuv duqv gorngv ninh mbuo domh mienh dongh naaiv mbuo mingh norm ninh zong se maaih domh mienh nyei. Mbuo duqv buatc mbuo domh mienh liuz, mbuo lunx deix mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo daaih nduov daaih houc mbuo nyei aac. Mbuo naaiv gengh benx cai-doix nor, ih hnoi gaeqv youz baaux duqv nzung bun mbuo ih hmuangv, longc buang jienv bun mbuo ih hmuangv. Yangh naaiv bun mbuo maaih fuqv maaih loqc maaih zinh nyaanh, buang biauv buang faang liuz, maaih fu'jueiv buang diex norm horngc liuz, bun mbuo maaih biauv maaih biaa juqv horngc, fu'jueiv bueix buangv nzengc lorqc. Laengz zingh Doctor Tom oc. Daaih Spain. Maaih deix faaux naaiv gu'nguaaic oc. Gu'nguaaic faaux duqv nzengc oc. Naaiv gu'nguaaic naaiv faaux duqv camv-nyiemc nyei oc. Zuqc yiem daaih nor mangc duqv buatc nyei, mv zeiz gorngv bingx jienv nor mangc mv buatc mv zeiz loh. Ndau naaiv maaih camv-nyiemc lorqc, ninh mbuo baaih baaih yietc yiem yietc yiemc yiem naaiv ndau ga'ndiev naaic. Haih gorngv mbuox mbuo mangc gaax. Se gorngv mbuo hlang wuov deix nor, yiem naaiv nqa'haav nqaang luangh duqv baengc oc. Mv ndau mbuo zuqc ngamv nor, dongh wuov ndaangc deix mv ngamv nor zuqc haih. Mangc gaax mbuo haih yiem, mangc gaax hnangv nor yiem duqv gauh horpc deix oc. Naaiv nqa'haav nqaang mienh hlang mienh naaiv daaih souv duqv naaiv nqa'haav nyei lorqc. Oix zuqc longc ga'hlang yie nyei oc. Mv baac yie nor yie naaiv nqa'haav nqaang nor mangc mv buatc, oix zuqc longc ga'hlang yie deix souv duqv lorqc. Naaiv maaih dorngx aqv, buatc lorqc, lorqc duqv buatc aqv. Naaiv zuqc oc, meih yiem maaih dorngx ndiev nor mangc duqv buatc deix lorqc. nangh njiec oc. Mbuo wuov ndaangc deix wuov gorngv mbuo haih ngamv duqv nor, wuov ndaangc deix mbuo ngamv duqv daaih, aengx duqv camv deix lorqc. Ngamv yaac duqv, zueiz yaac duqv nyei oc. Dangh mbuo jiez sin nor zuqc longc doic tengx nor zuqc mbuox oc. Oc, wuov ndiev maaih deix nor, ninh gorngv zorng jienv mienh faaux deix nor, nor nzuonx pien naaiv maaih dorngx lorqc. Mbuo yiem jienv mingh nor, ninh mbuo aengx faaux deix nor daaih zuqc huotv jienv mingh naaiv daaih hnangv nor hnangv mborqv. Ndau mbu'ndongx naaiv maaih dorngx yiem naaiv deix lorqc. Gu'guic la'lauv nyei, maiv fu'zoux, se maiv, mbuo laaix mbuo hnamv mbuo ganh mienh daaih. Gaax mbuo eix duqv aqv, mbuo deix faaux oc, mbuo ndiev baeqc maaih deix nyei mienh aac. Mbuo haiz ngamv duqv mbuox yie mbuo liuz nor, yie mbuo haih mbuox i dauh. Wuov norm dieh zueiz duqv i dauh oc. Meih mbuo mangc gaax mbuo zoux gong mienh wuov, ndiev mienh bieqc siang daaih maaih mv maaih dorngx zueiz nor, hin mbuo norm dieh nor wuov oc, zueiz duqv buo dauh nor oc. Dangh mbuo haaix dauh wuov nyei bieqc daaih mv maaih dorngx zueiz nor, tov mbuo dorh mienh zueiz mienh daaih caux mbuox yie mbuo oc, liuz yie mbuo haih hiuv duqv gorngv haaix norm dieh aengx zueiz duqv mienh nyei wuov. Mv maaih juv se dorh lomh oc. hnyouv camv oc. Mbuo mienh muoz daaih gapv zunv naaiv mv baac wuov ziouc naaiv deix i ninh mbuo sieqv diex caux dorn nyei diex domh mienh, ninh hiuv duqv kuv dorn kuv jueiv kuv sieqv daaih. Ninh mbuo dorng jaa ziangh hoc gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz yietc zungv daaih caux jienv ninh mbuo houc ninh mbuo dorn, houc ninh mbuo sieqv dorng jaa oc. Cingx daaih mbuo duqv buangh mienh muoz. Yaac mv haih gorngv nyungc ninh mbuo heuc faah cen nzung naaiv fai daaih heuc yaac wuov mienh muoz hnangv nzung yaac mv haih oc. Mv baac la'guaih mbuox taux se daaih cen gorngv i diuh daaih naaiv, buang taux ninh mbuo deix mv doix nyei siang-mienh oc. Cen oc, cen aac, Fuqv hei naaiv zeiv muic naaiv zeiv maaih nyei gouv lorqc, geuv baav baamh naaiv nyienh tin-ndiev oc, doqc naaiv mienh naaiv ninh dorngx aac, ciev jing nyei nzuonx lorqc, nyouh zaih weic ninh naaiv dorngx cuotv jaax oc, biouv. Cen oc, cen aac, liangx yunv weic yiem yunh naaiv yaac taux nyei orn lorqc, maanc se fouc naaiv cai yaac taux dauh nyei nyanc weic gapv ziangx aac, fouc cai doix lorqc, ziouc se duqv naaiv yunh orn lorqc, ziouc. Cen oc, cen aac, weic huoqv naaiv gitv puix aac, ziangh liemh nyei zoux lorqc, fiuv benx daaih naaiv dorngx fu'jueiv oc, jauv fouc cai naaiv buix weic naaiv dunh yunh nyei maengc lorqc, se weic zorc naaiv zingh louc tov. Cen oc, cen aac, fuqv loz maaih ti maaih zinc mienh nyei kouv lorqc, jaax naaiv zoih maaih zanc oc, nyei maaih oc, ti loz. Ziouc se dunh yunh naaiv baeqv yangh nyei ziouc lorqc, baeqv yangh duqv naaiv yunh ei douh oc, fei oc. Laengz zingh mienh muoz-doic oc. Aengx norm muangx yaac mv haih gorngv nyungc. Laengz zingh mbuo ndau wuov, se jangx haiz ninh mbuo heuc gorngv la'leiz mienh hnangv nor, mv baac se wuov nyei la'dangc mienh daaih zorc jienv ndiev gauh kuh muangx deix fai. Liuz ndau wuov gauh maaih fuqv-loc buang ninh mbuo i hmuangv, wuov siang-dorng jienv jaa bun ninh mbuo, wuov mienh fingx-suiv yietc buang liuz waac haiz wuov, dongh wuov faaux daaih heuc haeqv wuov deix se gorngv deix nzung leiz-fingx oc, zoux tong mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx gueic jei leiz-nyeic. Jiex daaih ndau wuov mbuo Dauh dauh haiz jiex lorqc, naaiv maaih, mv maaih dauh mv haiz nor mv maaih. Yie mbuo i domh nauc njiec naaiv loc heuc haeqv mienh nyei, mv baac mbuo mv gauh nziex oc. Laengz zingh. Se nor, hmuangx laengz ndaangc mengh aac, daaih fuqv nyei jaax-louh, fuqv jaax-louh yaac maaih yunh kouv zuangx o, nziex loh. Fuqv jaax taux dorngx aac, faanv luic nyei zuangx o, binc kouv ziouv loh nyienx maaih ziex o, loh dorh ceix o, ceix o. Fungx zorqv zinh aac kuaaiv ndamv gueiv nyei o loh, orn naaiv jaax fiou se mongh dunh o, yunh o. Sienh hueix naaiv nyei nyanc fingx dingh nyei liuz o, ninh hlo ziangh liemh fuqv gueiv o, jaax loh. Se nor, se nor, muic mienh naaiv cing suiv gapv huon nyei liuz loh, fouv cai nyei liangx gapv ziangh o, sorng o, nyanc jouh naamh maah, dungx yietv nyei doic o, jouh nyouv yietv naaiv sorng nzueic faang o, bun o. Yaac ziangh hoc yaac mv maaih camv liuz, mbuo yie mv duqv diem nor, wuov naaic duqv nzunc nor, mv zuqc cetv nzung nor, la'guaih longc hnyouv gorngv la'hnangv nor, wuov yaac maiv haih tong daamc haaix. Tov ziqc zuiz mbuo doic duqv haih nzung wuov deix liuz naaiv se laengz zingh oc, buang gitv wuov ndau wuov meih mbuo i hmuangv lomh nzoih baengh orn, meih mbuo zoux tong leiz-fingx bun mbuo. Liuz nqa'haav hingv mbuo gorngv i hmuangv longc jienv ziangh jaa benx dorngx, ziangh liangx benx gemh, njien-youh gorngv domh hungh fu'jueiv oc. Laengz zingh camv oc. Yie tov laengz zingh faam njiec wuov, faam wuov, aengx cing-jaa jiex, cing-jaa mungc meih mbuo, yungz duqv dorn, yungz duqv sieqv, dorh dorn dorh jueiv nyei ziangh hoc meih mbuo ganh cetv kouv nyei dorh hlo daaih ih hnoi yie mbuo caux jienv meih mbuo a'hneiv, caux jienv meih mbuo duqv daaih bungx. Gorngv dongh wuov horpc leiz nyei lorh naaic, yie mbuo horpc zuqc tengx jienv deix meih mbuo. Naaiv yaac mv haih tengx nyungc meih mbuo junv nzengc mi'aqv. Daaih lorz nzoih nzengc, mienh muoz daaih nzoih, yie mbuo maaih nduqc joux waac a'hneiv aengx tov laengz zingh meih mbuo oc. Mv maaih mbuo domh mienh, mbuo yungz duqv dorn duqv sieqv, yie mbuo mv duqv daaih souv jienv naaiv, mv duqv daaih cetv nzung, mv duqv daaih baaux nzung, mv duqv daaih nauc nyitc. Ih hnoi naaiv gorngv setv ziouc tov laengz zingh meih mbuo i bung domh mienh. Yie Ninh mbuo cenv nzung cenv haaix nyungc yaac cenv nzoih mi'aqv, longx mi'aqv. Yie tov buang joux laaix mbuox i hmuangv dorng jaa mbuo naaiv zong nyei mienh naaiv maaih fuqv-qiex camv, maaih fuqv-loqc camv. Tov buang bun meih mbuo. Ninh mbuo jiem nyaanh hnyouv ninh mbuo buang deix, yie tov bun meih mbuo duqv dorn yaac cong-mengh, duqv sieqv yaac cong-mengh, hoqc jien duqv jien, hoqc zeqv duqv zeqv, bun meih mbuo domh mienh yungz duqv dorn, duqv sieqv daaih mauv ceix mbuo Iu-Mienh hoqc zoqc duqv camv, mingh caux Janx saaix zoux jien zoux zeqv. Yie maiv haih cenv, yie baaux diuh nzung. Laengz zingh, mv daan laengz zingh zinh ndaangc meih mbuo tiex maaiz nzung, laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih houc jaax. Yie tov ninh mbuo bungx music, dongh wuov ninh mbuo i qiex njang ninh mbuo haih baaux lorh naaic, mv zuqc longc nyungc tengx yie naaiv, zuqc longc lorh nzox tengx. Maiv njiec, yie naaiv zuov maiv zuqc zorc duqv nyei. Yie baaux nzung naaiv laengz zingh zongc zingh zongc taux 99, maiv daan laengz zingh yie. Zinh ndaangc meih mbuo tiex maaiz nzung ov, naaiv yie laengz zingh mbuo ziex bung ziex louc, zaangc bung cien, njiec bung ceiv ov. Yie naaiv se yie daaih taux naaiv 40 lengh hnyangx yie mv bieqc jiex morz. Yie nyei hnoi naaiv jomc 2022 hnyangx, วันที่ 31 yie mingh 45 muonz morz mi'aqv. Baaux nzung nor naaic yie mv hnamv gorngv haih hnangv zinh ndaangc benx duqv muangx, mv baac yie tov mbuo, meih mbuo baaux duqv ndongc haaix yie longc ndongc wuov. jienv cih nziex wuov, cih youz wuov, tengx jienv maa mbuo mbenc naaiv. Yie mbuo maiv haih gorngv mienh waac. Mv baac yie mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv, yie mbuo i dauh gox, mv baac yie mbuo laengz zingh mbuo yietc zungv daaih hoc yie mbuo dorng jaa. Caux jienv laengz zingh maa caux die i bung, maa caux die mbuo yietc zungv, yie mbuo mv maaih mbuo i dauh, mv maaih mbuo biei dauh nor mv haih mbenc naaiv norm cing-jaa.